¿Qué tal? A ver, vivimos en un mundo que está literalmente lleno de sonidos. Nos sirven para comunicarnos, para entender qué pasa a nuestro alrededor. Pero, ¿y las máquinas? ¿Alguna vez han pensado cómo le hacen los robots para escuchar? Pues justo hoy vamos a meternos a fondo en la ciencia que hay detrás de esto. Esa es la gran pregunta que vamos a responder hoy. Y no es magia, para nada. Es una combinación increíble de física y de tecnología. Así que vamos a descubrir cómo es que las máquinas pueden percibir y hasta reaccionar a todas esas vibraciones que llenan nuestro mundo. Bueno, para empezar hay que entender que todo, absolutamente todo lo que escuchamos, comienza con algo muy simple, una vibración. Ese es el punto de partida de cualquier sonido. Da igual si es un susurro apenas audible o el concierto de rock más ruidoso que se puedan imaginar. Por ejemplo, cuando aplaudimos, lo que pasa es que nuestras manos vibran. Cuando hablamos, son nuestras cuerdas vocales las que vibran. Y si tocamos una guitarra, pues vibran las cuerdas. Esa vibración es energía, y es justo esa energía la que nuestro cerebro interpreta como sonido. Y lo más interesante de todo esto es ver cómo se propaga. Imaginen que lanzan una piedrita a un estanque. Se empiezan a formar ondas que se van expandiendo, ¿cierto? Bueno, pues el sonido hace exactamente lo mismo, pero en el aire. Cada vibración va empujando a las moléculas de aire que tiene al lado, creando una especie de reacción en cadena que viaja hasta que llega a algo que la pueda detectar. Ahora, ¿cómo se detecta esa onda? Los seres humanos tenemos una herramienta biológica increíble para eso. Pero claro, las máquinas necesitan su propia versión. Vamos a ver cómo se comparan la biología y la tecnología en este campo. El punto más importante aquí es que tanto el oído humano como el de un robot hacen básicamente lo mismo, capturar vibraciones. Nuestro oído usa el tímpano, que es una membrana súper delgadita que vibra. Un robot, por su parte, usa un micrófono, que también tiene su propia membrana. El principio es sorprendentemente parecido. Es un ejemplo perfecto de cómo la ingeniería muchas veces se inspira en la naturaleza. Y esta es la clave de todo. El micrófono toma esa energía de la vibración del aire y la transforma en otro tipo de energía, una señal eléctrica. Adentro tiene una parte que se llama diafragma, que es como si fuera un tímpano artificial. Cuando las ondas de sonido lo golpean, vibra, y esa vibración se convierte en electricidad. Y para que quede más claro, pensemos en su contraparte, el altavoz, o sea, la bocina. Funcionan de manera exactamente inversa. Un micrófono escucha el sonido y lo convierte en electricidad. Y un altavoz, pues toma esa electricidad y la convierte otra vez en sonido, haciendo que su propio diafragma vibre. Son, digamos, las dos caras de la misma moneda. Aquí es donde viene el mayor desafío. La señal eléctrica que sale del micrófono es útil, sí, pero el cerebro del robot, el microcontrolador, no la entiende. ¿Y por qué? Pues porque un microcontrolador solo entiende un lenguaje, el de los números. La electricidad que genera el micrófono es una señal analógica, o sea, es una onda continua y suave. Como se ve aquí, un sonido más fuerte crea una onda más grande, lo que se traduce en un voltaje más alto, y un sonido más débil, pues genera un voltaje más bajo. Es una representación muy fiel del sonido del mundo real. Entonces, ¿cómo resolvemos este problema de comunicación? Pues con un traductor. Y ese traductor se llama ADC, o convertidor analógico a digital. Su única y crucial misión es tomar esa onda suave, esa onda eléctrica, y convertirla en una serie de números que el robot ahora sí pueda procesar. Y listo. El resultado es una señal digital. Ya no es una onda continua, sino una secuencia de valores numéricos. Ahora sí, el microcontrolador puede leer el sonido. Un número alto podría significar un ruido fuerte y un número bajo, silencio. El robot por fin puede entender lo que está pasando. Bien, ahora que ya entendemos la teoría, vamos a ver cómo se aplica esto en el mundo real. Hay herramientas como el Grow Beginner Kit que nos permiten experimentar con todos estos conceptos de una forma muy sencilla. Este kit ya trae todo lo que hemos platicado integrado en un solo componente, un sensor de sonido. Tiene su propio micrófono y su propio traductor ADC ya listos para usarse. Su trabajo es medir el volumen del sonido en el ambiente y enviar esa información ya convertida en números directamente al microcontrolador. Y una vez que un robot puede oír, las posibilidades son enormes. Se puede programar para que encienda una luz con un aplauso, para que baile al ritmo de la música, o incluso para crear un sistema de seguridad que se active con un ruido fuerte. Aquí de verdad la creatividad es el único límite. Y la programación detrás de esto no es tan complicada como podría parecer. Se basa en una lógica súper simple de causa y efecto. Básicamente le decimos al robot, oye,
Si el número que recibes del sensor de sonido supera cierto valor, entonces haz esta acción. Es una instrucción muy directa basada en lo que escucha. Entonces, para resumir todo el viaje, todo comienza con una vibración en el aire. El micrófono, que es el oído del robot, la convierte en una señal eléctrica. Luego, el ADC la traduce a números. Y finalmente, el código le da a esos números un significado, permitiendo que el robot reaccione. Es una colaboración perfecta. Y con esto cerramos. Los robots no escuchan como nosotros, no sienten la música ni entienden las palabras de la misma forma. Pero lo que sí pueden hacer es analizar el sonido. Pueden medirlo, pueden reaccionar a él y usarlo como otra forma de interactuar con nuestro mundo. Así que la verdadera pregunta es, ahora que sabemos cómo funciona, ¿qué cosas increíbles se nos ocurren que podríamos construir?